Besonnesches maachen, dee muss haut nämlech eng Hondsbeefi iessen. An ween d'Eldoradio Morning Show e bësse lauschtert, dee weess, sou eng Hondsbeefi, déi hunn ech och schonn eng Kéier missen iessen. An haut ass et dann un dir, Andy. Bass prett fir deng Prüfung unzehuelen? Ech si prett an ech huelen un. Komm, dann maach se emol op, deng Beefi. Do steet iwwregens drop, Mit Liebe füttern. Also du gesäis, ech mengen et ganz gutt mat dir. An en plus steet och nach drop, dass et der Liewenskraaft gëtt. A wéi richt et? Richt mer net sou schlecht. Gesäis du mol. Hei. Kuck, ech weess, wat s du brauchs. Da komm, een, zwee, dräi a ran domatter. Lecker nammen a schéin drop knaen. Dat ass guer net sou schlecht, oder? Nee. Wéi ëmmer huet e rëm excellent schéi Gesichtsausdréck, déi kënnt der gläich bewonneren an eisem Video. Ass mir eppes anescht. An no wat schmaacht et? No Bifi fir d'Hënn. Wat och ëmmer een dorënner ka virstellen. Allez komm, huel mer nach eng Kéier schéinen, komm, dat ass net fir elo hei ze lappen. Voilà. An ganz eran domatter. Voilà. Et geet him net esou gutt, e spillt e bëssen. Kuck de Video, xl.eldo.lu, geschwënn! Allez, komm ran, hopp, iess dat elo, allez! Lo schneit keng esou eng. Hues de Waasser? Nee, natierlech net. Jo, Waasser gëtt natierlech wéi ëmmer keent hei fir eisen Student. Et sinn nach e puer kleng, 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 kleng Grimmelen, déi s de nach muss ranhuelen. Ech muss soen, et ass richteg cool, dat net misse selwer ze maachen. Also du muss einfach net driwwer nodenken, wat et ass am Fong. Ja, dat si gemuele Schanke wahrscheinlech an Gedäerms a sou Geschir, also dat ass näischt Schlëmmes, gell? Angepackt. Maache mer eng Kéier de Mond op. Voilà, also en huet erëm gepackt, eng weider Prüfung huet eise Student gepackt. Gratulatioun, Gratulatioun eisem Student an domatter bass dengen Ticket erëm e Stéck méi no. Jo, ech hunn elo, wéi vill hu mer scho gepackt? 6, 7? Jo, jo, 6, 6 Stéck esou.